ndzi kongoma eka nana. Ndzi xi hluvurile xihuku xa vuhlonga, ndzi ambala xihuku xa vuhosi. Ndzi gonyile tintshava, ndzi tsemakanya minkova. Ndzi nghenile lwandle ro tshuka ku kondza ndzi ya fika evugimamusi bya mbilu ya wena. Ndzi hlurile tinyoka hikuva ndzi languta nyoka ya koporo. Ndzi wu kumile ntsako wa moya, ndzi yi kumile mbilu ya wena. Ina rirhandzu ra wena ri tsokombela ku fana ni vulombe lebyi mbilu ya mina yi titsongaka vusiku hambi ku ri nhlekani. Ndzi ri kumile rimbambu ra mina, ndzi n'wi kumile mun'wayi wa mbilu ya mina. Ndzi wu kumile ntsako, ndzi sukile enhlomulweni. Ndzi xi kumile xitlivi lexi tlhavaka mbilu ya mina ku kotisa xifanyeta na Davhida loko xi ba mombo wa Goliyati. Ina ndzi n'wi kumile. Rirhandzu ra wena ri tsokombela ku fana ni vulombe bya kanala. Vona ndzi n'wi kumile. Hi mina loyi ndzi ri ntsako phe, hikuva ngati ya mina yi khuluka ku kotisa ntswamba lowu kumekeke eka nana. Va ri kanana tiko ro saseka, kanana tiko ra vuxonga. Mina ndzi ri nhlalala jaha ra ku ndzi fanela, nhlalala mkohlo yanga ndzi le ka nana. Wansati wa kuxonga, wa ku faneriwa hayi wa ku tonga. I suka atilweni na vumbhuri bya we hi wansati bya onga. Tatana u hlamurile, ndzi fikile ku nga na ntswamba na vulombe. Vamuxe va la ku vona kunene, va ku navela, va nga kumi mhaka mahanyelo. Hi mina loyi ximatsatsa, ndzi ri wa nchoka hikwalaho ka fambelo. U sasekile ku va me ndzi kume we, ku vula ntiyiso ndzi katekile. Phela wu va dayimani, tihomu ta 20 ta tikhayima ti ya ka n'we. Ndzi kumile mihlekisani, ku navela ka mina we ku ta fika. La hi nga ta va na mihandzu, ndzi ku byarile mbilwini ya me hi xiluva. U hlayisekile venge kandzi, ndzi hanye ingaku vutomi bya me byi sungule ni ri na we. Phele ntsako ntsena, xihlovo xa vutomi ximi ku pfelela. Murhandziwa ndzi wa wena, ndzi fikile ku nga na ntswamba na vulombe. A ndzi ku xisi i kanana, ndzi khomi murhandziwa. Ndzi wa wena, kata mina tana ndzi ku khoma. Ximatsatsa i wa mina. Ndzi swi hlurile swihontlovila, ndzi n'wi kumile wa mbilu ya mina. Kanana, kanana. Sigura ku saseka.